Ыччаккыны кытары ыыллаахаппыппын, Оһуорга хонугар талаланарпыппын. Киэҥ Ньурба, күөх Ньурба, Аккабын эйигин көрөтөн кэмнэрбин күөгэйэр күннэрбин. Егор Поликарпов тылыгар уонна мелодиятыгар алгыстаах аканам ырыаннан эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр Владимир Иванов, Олег Иванов, Прокопий Николаев, Николай Михайлов. Баяҥҥа доҕуһуоллуур Люция Егорова. Аканам, аканам, айылғам далбара, аканам, аканам, ақтылған далаға. Эдиэхтэн кэрэди, көҥкүлэ кэҥ буола, күндүлэр көччүйэр, күннэс долгуна, аканам, аканам, айылҕам далбара, аканам, аканам, ахтылҕан алаһа. Эбэһэбит чэлгиэҕэ, эгэлгэ бэлэҕэ, асанчык дьылларга абыра буолара. Аканам, аканам, айылҕам далбара, аканам, аканам, ахтылҕан Кырдьаҕас алгыһа эдэрбит эрчимэ, дойдубут кэхтибэт инники кэскилэ. Аканам, аканам, айылҕам далбара, аканам, аканам, ахтылҕан алаһа. Үлэннэн дьоллонор үрдүккэ дьулуһуох, кэрэни кэрэхсээн кэскили уһаныах. Аканам, аканам, айылҕам далбара, аканам, аканам, ахтылҕан алаһа. Аканам, аканам, айылҕам далбара, аканам, аканам, ахтылҕан алаһа. Проня ыытыам, Проня ыытыам. Пронь тутам тулунан Проня аҕалгын ити. Уста тура. Аканабыт туонатыгар биир улахан бэлиэ күн. Ол курдук 50 сыл анараа түтүгэри 1970 сыллаахха биһиги аҕа көлүөнэ дьоммут 2020 сылга Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 150 сааһын көрсө Улуу Кыайыы 75 сылын бэлиэтииргэ анаан нэһилиэк историятыгар хаалларбыт илдьиттэрин бүгүн аһар долгутуулаах күммүт тиийэн кэллэ. Аҕа көлүөнэ дьоммут ол кэмнэргэ дьон өйүгэр-санаатыгар хаалбыт үлэлэрин, хамнастарын сурукка тиһэн, хаартыскаҕа үйэтитэн, саҥаларын магнитнай лиэнтэҕэ уһулан эдэр көлүөнэҕэ бэлэх гынан ууннахтара. Олохпут уларыйан истэҕин аайы атын көрүүлээх, санаалаах, идеялаах көлүөнэлэр солбуйсан иһэллэр. Хас биирдии көлүөнэ дойдутун, нэһилиэгин историятын, олорон ааспыт дьонун-сэргэтин умнуо суохтаах. Ол буолар көлүөнэ быстыбат ситимэ. Билигин нэһилиэк баһылыгар Ефрем Михайловичка ХЭТ тонус аҕыһуонус сыллар ветеран пионердарын, комсомолецтарын ааттарыттан Саргылана Васильева рапорт туттарарыгар ыҥырабыт. Уважаемый Ефрем Михайлович, отряд ветеранов, пионеров, комсомольцев 70-х, 80-х годов торжественному вскрытию капсулы времени, посвященной 150-летию Владимира Ильича Ленина, построен. Рапорт сдала командир отряда Васильева. Рапорт принят. Төрөөбүт дойдуларын таптыырга, бэриниилээх буоларга, үөрэхтэн, үлэттэн чаҕыйбакка, иннилэрин диэки дьулуһар Дьулус оҕо түмсүүтүн президенэ Жирков Егор рапорт туттарарыгар ыҥырабыт. Уважаемый Ефрем Михайлович, лидеры детской организации «Дьулус» Российского детского движения готовы к торжественному вскрытию капсулы времени, посвященной 150-летию Владимира Ильича Ленина. Рапорт сдал президент организации Жирков. Рапорт принят. Есть. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут бар дьоҥҥо эҕэрдэ тыл этэригэр ыҥырабыт Акана нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын Ефрем Михайлович Семеновы. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара. Бастатан туран, бүгүн Ньурбабыт оройуонун үрдүнэн Кыайыы 75 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Онон күндү бар дьоммутун Кыайыы 75 сылынан итиитик истинник Акана нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна Иккиһинэн бүгүҥҥү күммүт Японияны утары сэриигэ олохтоохтук кыайыы быһаарыллыбыт күнэ. Онон эмиэ оттон биһиги Кыайыыны уһансыбыт биир дойдулаахтарбытыгар, эрии тыыл бэтэрээннэригэр, бэйэбит эйэлээх халлаан иннигэр бары бииргэ тутуспутунан үөрүүлээх, сайдыылаах олоххо олоруоххайыҥ диэн ыҥырабын. Убаастабыллаах Татьяна Николаевна, Ытыктабыллаах тыыл бэтэрээннэрэ, эһигини Улуу Кыайыы 75 сылынан эҕэрдэлиибин. Билигин эйэлээх халлаан анныгар этэҥҥэ айа-тута, үлэлии-хамсыы сылдьарбыт иһин инникилээх дойдуга оҕолорбут иитэрбит иһин дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Биһиги эһигиттэн элбэххэ үөрэнэбит. Хорсун быһыыгытыгар тэҥнэһэ сатыыбыт. Үтүө холобур оҥостобут. Оҥорбут үйэлээх үтүөҕүт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тириэрдэргэ дьулуһабыт. Тус олоххутугар, чугас дьоҥҥутугар этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Эҕэрдэ сурук туттарыллар Татьяна Николаевнаҕа. Туттарыллар Елена Дмитриевна уонна сэрии сылларын оҕолоругар биһиги этэбит. Барҕа махтал буоллун эһиэхэ, күндү дьоммут. Эһиги кыайыы туһугар дьоһун үлэҕит, тулуургут, бэриниилээххит, ким дьаныаргыт иһин махтанабыт. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Маннык эҕэрдэ сурук туттарыллар Николай Григорьевичка. Варвара Романовнаҕа. Акана нэһилиэгэ хайдах буолуой биһи харахпытынан диэн өйтөн хоруйу хоруттаран укпуттар дииллэр хаартыска оччотооҕу ыстаат дааннайдар уонна тон магнитнай носительгэ пленкаҕа мунньаҕы устан баран укпуттар. Онон оттон бу маннык илдьити биһиги аҕа саастаах көлүөнэлэрбит биһиэхэ укпуттарын ото биһиги үөрүүлээх быһыыга майгыга аһыах тустаахпыт уонна инникитин көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу маннык сүүрээни киллэрэммит бэйэбит оттон Акана нэһилиэгэ былаан ылынан олоробут. Ол курдук бу капсулабытын аһан бараммыт биэһэн хылһыппыт дөкүмүөн хаартыскаттан көстүбэт сырдыыр буолар дииллэр, онон билиҥҥи аныгы технологиянан реставрация оҥоһуллуохтаах. Биһиги бэйэбит биир дойдулаахпытыттан именно реставрация именно манна миэстэтигэр бу аһыллыбыт капсулаҕа баар докумүөннэри, хаартыскалары барытын саҥаттан именно билиҥҥи технология оборудованиетыгар хаҥаттан реставрациялаан баран улахан бааннарга именно капсула времени диэн ааттаах улахан бааннар оҥоһуллуохтаах. Онно барытын бу дөкүмүөнү, хаартысканы барытын тиспитин кэнниттэн дьон көрүүтүгэр таһаарыахтаахпыт. Манна специальная хамыһыйа ол буоллаҕына бу реставрация бүтүөр дылы маны киэҥ эйгэҕэ ким даҕаны көрдөрүү иһитиннэриэ уохтаах диэн. Манна таһастаапка талынар Николай Васильевич бар, Саргылана Васильевна бар уонна Агафья Семеновна бар. Бу биэс киһилээх састаап оттон бу докумеммитин ыһыам курдук тутаммыт барытын оттон чөлүгэр түһэрэммит дьон эргэ дьүүлүгэр таһаарыахпыт. Ону эргэ бу тутулла турар албанаат түһүлгэтэ бу кэлэр 15 чыһылаҕа үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһыллыыта буолуохтаах. Онно биһиги оттон капсула муннуга диэн эмиэ биир ураты бу аҕам саастаахтар саҕалаабыт сүүрээннэринэн 25 сылга болдьохтоон бараммыт бэйэбит эмиэ капсула уохтаахпыт. Онон оттон бу күннэртэн хаҕалаан оскуола оҕолоруттан, аҕам саастаахтарыттан, нэһилиэк олохтоохторуттан хаартыскаларгытын, баҕа санааларгытын барытын хомуйаммыт, 25 сылга болдьохтооммут эмиэ угуохпут, кэлэр көлүөнэбитигэр илдьи тыытыахпыт. Эмиэ же бу Кыайыы сүүс сылыгар анааммыт. Онон оттон бу сүүрээн Аканаҕа эрэ буолбакка бүтүн республикаҕа диэтэхпинэ сыыспатым буолуо, биэһэн сыллаах капсула суох. Онон оттон бу улахан исторический событие буолан турар. Онон оттон биһи нэһилиэк дьоно манан киэҥ туттуохтаахпыт. Инньэ диэн туран оттон капсуланы үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһалларыгар бары тэрээһиннэр, бэлэмнэр дьоммут эргэбит бары муһуннулар. Уонна билигин Үөрүүлээх күммүт тоҕоостоох кэмэ тиийэн кэллэ. Аҕа көлүөнэ дьоммут билиҥҥи көлүөнэ ыччаттарыгар хаалларбыт илдьиттэрин арыйыы сиэрин-туомун толороргор көрдөһөбүт. Биһиги нэһилиэк улаханнык убаастыыр, ытыктыыр киһибитин Алиса Михайловна Иннокентьеваттан. Аан бастатан туран бу биэһэн сыллаах история. Уонна ол хаҕана ол хаҕынааҕы үлэни-хамнаһы уонна көрүүнү, олоҕу-дьаһаҕы көрдөрөрдүү бу наһаа үчүгэйдик отой кэс тылы этэр курдук билиҥҥи кэлэр кэнчээрилэргэ наһаа үчүгэй суолу хаалларбыттар. Бу туох да аньыыта-харата суох куттанымаҥ. Ити буоллаҕына ыраас суол буолар. Тоҕо диэтэххэ бу кырдьаҕастаргыт төһөлөөх эмит үлэлээн-хамнаан, кинилэр үлэлээбит үлэлэрин, олохторун салҕааччы эдэр көлүөнэ ыччаттарбытыгар бу үтүө суолу хааллараары маннык үтүө араас хаартыскалары уонна үлэ-хамнас туһунан, олох туһунан барыта туох да улахан историяны кээспиттэр. Ото бу бөлүүн түүлбэр эҥин көстөн биир эр киһи көстүбүтэ. Ол буолан Ытык кырдьаҕастарбытыгар отой үһүөхтээх бэйэбит туран, отой үһүөхтээх бэйэбитинэн тоҥхойон бокулуоннаан кинилэргэ үтүө кэс тылы суруйбуттарыгар махтаныаххайыҥ. Бэйэлэрэ манна кэлэн тураллар ытык көстүбэт эйгэҕэ бааллар, онон буолла ити туох да сүрдээхтик үөрэн-көтөн, бэйэҕит дьонноргут, аҕаларгыт, эһэлэргит, эбэлэргит, үлэлээн ааспыт үтүө дьоннор бары кэлэн махтанан тураллар. Онон ити махтал тыллары билигин эппиттэрэ уонна оттон бэйэ-бэйэҕитин кытта атастаһан, санааҕытын атастаһан, урукку дьыллары кытары билиҥҥи олоҕу холбоон, эдэр көлүөнэҕэ кэпсии уонна туох да умнуллубат диэҥҥэ туох да үрдээх улахан манна 46, 45 сылга дылы кинигэ тахсыбыта эмиэ барыта историяны көрдөрөр. Аҕалар тустарынан, эһээлэр тустарынан эмиэ тахсыа алгыы. Онтон көлүөнэттэн көлүөнэҕэ барыта алҕанан бара туруо. Бу сайдар суолгут уонна эбэ хотуҥут иччитэ үөрэн-көтөн турар эмиэ төһө да уум аҕыйаатар ити ытыыһа-оҥуу сылдьымаҥ диир. Онон бу кэлэр-барар сирдэрин аныгы үйэ буолан бүөлэммитинэн ото хом санаалаах. Ол гынан баран ханнык эмит суолу-ииһи булан мыыдарайдаан уу кэлиэ дииллэр. Онон отто эбэ хотун барахсан бэйэтин илдьитэ тиийдик уонна олорор олохтоох оҕолор бу дойдуларыгар эргэлэри бэйэлэрэ үлэһит буолан уонна кэлин бу кэрэ кэпсэл уһун үйэлэргэ уһун үһүйээн кэпсэл уонна өйдөбүнньүк буола турдун диэн тураммыт саха сиэрин быһыытынан билиҥҥи кэминэн бу итэҕэлбит эҥин тиллибитин быһыытынан ээр быһыытынан аал уоппутун оттон үрдүк аар айыыларбытын ааттаталаан тураммыт отто дьэ алгыспыт аһаҕалыырбытын көҥүллэ. Үрдүктэн үрдүк дьүүллээх үрүҥ аар Үктээх сиргэ олорботох күн сирэй хотун. Оҥоһуулаах одун хаан. Дьылҕаны дьылҕалааччы дьыл хатайа. Ыктарыылаах ыйаахтаах чылык Үөрэх билии төрүтэ уһун ураттай Отуулаах санаалаах, хотторбут аньыылаах, көмүскэс бэйэлээх хомторуун хатайаллар. Иллэрэтин доҕуһуоллаах, сүүнэ күүстээх күн дьааһын Уон оҕолор таҥаралара уордаах күрүө Кыыс оҕолор таҥаралара аламалаах Абыраллаах алгыстаах ах Эркиннэр күннээччи Айыыларбытыгар, үҥүтүө күммүтүгэр махталбытын тиэрдэбит. Күн бүгүнүгэр дылы харыстаан, көрөн-истэн, сир-дойду үтүөччүлэрэ бука бары үтүө өттүнэн буолаҥҥыт, ытык дьоннорбут хаалларбыт кэс тыллара уонна үтүө олоҕу салгыыр ыччаттарга анаан-минээн суруйбут суруктарын аһарбытыгар аһыллар күнүгэр дылы көрөн-истэн харайбыккытыгар бараммат барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бакана нэһилиэгин олохтоохторун ааттарыттан эдэр көлүөнэ уонна бу оскуола детсад ааттарыттан оҕолорун ааттарыттан бука барыларыттан эҕэрдэ тыллары аал уот нөҥүө этэрбитин көҥүллээҥ. Аал уопут иччитэ Хатан Тэмиэрийэ тойон эһэтэ диэн үөрэ-көтө күөҥүтүө мааны көмүтүгэр ылыммыккытын ылынаҥҥыт, бу бар дьоҥҥутугар бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ бу капсула аһыллыытыгар дылы кэлбит ытык мааны кырдьаҕастарбытын уонна манна кэлэн турар ытык олорор ытык дьоннорбутугар бука барыбыты барыларыгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн тураммыт, кинилэргэ махталбытын тиэрдэн тураммыт, аал уоппут нөҥүө, аал уоппут нөҥүө сир-дойду үтүөччүлэрин көрөн-истэн харайан кэлбиккитигэр барҕа махталбытын тиэрдэн тураммыт, аал уоппут иччитэ хатан тэмиэрийэ тойон эһэргэбиэт, күн бүгүн үөтлэйэн баар буолаҥҥын эн сылааскар эйиэхэ ас астанан, таҥас тигэн биһи өбүгэлэрбит тиийэн кэлбиппитин санаан ахтан ааһаммыт, бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ бу ытык Уруктар аһарбытыгар анаан-минээн аал уоппутун оттон, киирбит дьоннорбутугар бараммаппарга махталбытын тиэрдэбит. Бары уулар иччилэрэ күөх боллох тойон, Улуу Өлүөнэ Хотун иччитэ, Улуу Өлүөнэ Хотун тапталлаах кыыһа Бүлүү Эбэ Хотун иччитэ, Бүлүү Эбэ Хотун тардыыта Марха Эбэ Хотун иччитэ, олорор Улахан Эбэ Хотуммут иччитэ, Үс аҕыс балыс тиэбэ хотуттар иччилэрэ, бука бары бу төгүрүктээн төбүрүөннээн олорор нэһилиэктэргитин күн бүгүнү дылы көмүс хатырыктаахытынан иитэн такайан кэлбиккитигэр махталбытын биллэрэн туран сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, оҕолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан тураммыт, бараммат барҕа махталбытын тиэрдэбит. Көмүс хатырыктааҥ уонна ууҥа сэлбииригэр сир-дойду үтүө иччилэрэ ханна да буолбутун иһин, уонна баар эрэ хотуттар иччилэрэ бука бары ханнык эмит тымыр сыдьаанынан уонна бука бары суолу-ииһи сабыллыбыт суоллары арыйаҥҥыт, бу эбэ хотуммут иччитэ барахсаны сиик тыыннаах симэһин хааннаах айыы дьонугар айыы аймаҕар күүс-көмө буоларыгар суол-ииһи арыйдаххыт астаххыт буоллун дуу. Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай Байанай тойон, Үндүтүүлээхиттэн булкуттан аскыттан, көтөргүнэн сүүрэргинэн булкунан аскынан аһатан такайан кэлбиккин санаан ахтан ааһаммыт, манна кэлэн олорор ытык дьоннорбут, кинилэр улахан элбэх аччыгаас дьыллары ааспыт дьоннорун эргэлэрин олохторун салҕаан кэлэр көлүөнэ ыччаттарга туох домнуллубат ким домнуллубат диэн Сэрии уотугар баран төннүбэтэх, хонуутугар охтубут, геройдуу охтубут бэйэбит дьоммутун сэргэбитин уонна бу нэһилиэккэ олорон олорон сэрииттэн кэлбит дьоммут, барбыт дьоннорбутун, ытык дьоннорбутун эмиэ ытыгылаан, ахтан ханаан ааһарбыт хайаан да наада. Ол быһыытынан бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ эйиэхэ анаммыт үтүө күнүнэн Кыайыы 75 сыллаах юбилейыгар бу ыарыынан сибээстээн аан дойду үрдүнэн туох да барбакка турбутуттан хомойбуккутун барытын аһарынаҥҥыт, кыыһырбыккытын кыйдааҥҥыт, көрөн-истэн бэйэҕит оҕолоргутун сылаас хонноххутугар быттыккытыгар көрөн-истэн хас биирдиилэрэ үтүө санааны санаан барбыттарын бу оҕолоргутугар хаалбыт санаа үтүө санаа олохторугар туһаналларыгар уонна инники кирбиигэ сылдьан кэлэр көлүөнэ ыччаттарбыт үтүө мааны ыччаттар үүнэ-хайда туралларыгар үөрэхтээх билиилээх буоланнар Акана нэһилиэгин сайдыытыгар бэйэлэрин нэһилиэктэригэр нэһилиэктэрин албан аатын аатырда туруохтара диэн алҕаан силээн тураммыт аал уоппут нөҥүө бу Саха сиригэр олорор бэйэҕит дьонноргут уонна мантан үүнэн хайдан тахсыбыт үтүө мааны ытык дьоннорбутугар бука барыгытыгар аал уот нөҥүө барҕа махталбытын тиэрдэн туран хас биирдиигитигэр олорор олоххутугар толору тускулламмыт олоҕу үрүйэ турар үптээх уйгу-быйаҥ олбохтоох оҕолоргут үтүө мааны суоллаах-иистээх үөрэхтээх билиилээх ыччаттар үүнэ-хайда туралларыгар аҕыс үйэни уҥуордаан, тоҕус үйэни нөҥүөлээн, үйэттэн үйэлэргэ Акана ийэ-аҕа ууһа тэнийэн, өссө бу үс аҕыс балыс диэбэ хотуттарбытыгар төбүрүөннээн олорор нэһилиэктэрбит бука бары үүнэ-хайда турдуннар диэн алҕаатахпыт арчылаатахпыт буоллун. Аан дойду иччитэ Аналахчын хотун, дойду иһир үтүө иччилэрин кытары ситимнээн, аар айылҕалыын алтыһыннараҥҥын, үрдүк аар айыылары кытары ситимнээх, үтүө мааны ыччаттардаах, Акана түөлбэтэ үтүө-мааны сир буола уонна ытык сир буолуо диэн анаан-минээн, алгыс күүһүнэн алҕаан, арчы күүһүнэн арчылаан, бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ көмүскэл күүстэрин күүстэри Бакана түөлбэтигэр түөрт өттүгэр көмүскэл күүстэри түһэрэммит, бу ыарыы кэлбэтин курдук түөлбэ алгыһынан сэттэ төгүл күрүөлээммит, дьоммут эһэргэбитин ыччаттарбытын туохха даҕаны куһаҕаҥҥа куудьуйбаттарын курдук үстүү төгүл күрүөлээммит, бүгүн бүгүнүгэр дылы иитэн-такайан көрөн-истэн кэлбит сир-дойду түөччилэрэ үрдүк аһар айылларбытыгар бараммат Үрүҥ сылгы сиэлинэн сыт таһаараммыт айыыларбытын кытары ситимниэххэйиҥ. Эдэр көлүөнэ ыччаттарбыт туталары үүнэ-сайда турууларыгар хас биирдии дьиэ кэргэн үтүө үчүгэй күүстээх туруктаах буолуутугар бөҕө-таҕа куттаах үрдээх Кытаанах ханааллаах үтүө-мааны ыччаттар иитэн-такайан таһааран, Акана хайдар хайдар суолун кэскилэ кэтирии суола кэтирии турарыгар анаан-минээн алҕаатахпытар сылаатахпыт буоллун. Бу Акана түөлбэтигэр урут олорон ааспыт дьоннорбут, киһи дьоннорбут эргэлэрбит үрүҥ илгэннэн, нэмис этинэн аһатан-такайан, иринньэхтэрин иитэн кэлбиттэрин ахтан-санаан ааһаммыт, өҥ-быйаҥ олоххо олордон күн бүгүнүгэр дылы кэлбиккитин, эдэр көлүөнэ ыччаттаргыт сылгы, ынах сүөһүнү иитэн, бу саха сиэрин быһыытынан саха омук саамай иитиллэр киһи буолар, сиртэн тирэхтэнэр күүстээх-уохтаах баайа-дуола буоларын санаан ахтан ааһаммыт, уйгу-быйаҥ олохтоно турдун диэн алгыспытыгар алҕаан анаан-минээн алҕаатахпыт, симээтэхпит буоллун. Ытык мааны дьоннорбут бука бары бу үтүө дьоннор олорон ааспыттарын санаан ахтан ааһаммыт, кинилэр былыргы мохуорканы, табааҕы хас биирдии хамса туһугар көлөһүннэрин тохпут дьоннорбут, ытык дьоннорбутун санаан ахтан ааһаммыт, билиҥҥи кэм билиҥҥи кэм табааҕынан маанылаан күндүлээн, Кээһии чэй туһугар эмиэ үлэлээн муҥнанан аччык аас дьыллара ааспыттарын хайаан даҕаны эдэр көлүөнэ ыччакка санатыылаах үлэни ыытыахха наада диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна ону этэн тураммын бу бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ алҕаабыт алгыспыт үйэ тухары бардын уонна баһыллыахтаах капсулабыт этэҥҥэ аһыллан история Бастакы бу аан дойдуга даҕаны бу саха иһигэр отой бастакы ханна да маннык капсула аһыллыыта суох. Онон аан бастакы аһыллыбыт капсулабыт этэҥҥэ буолан дьон эргэ көрүүтүгэр билиитигэр эргээһинигэр таҕыстын ыччаттарбыт тонтон үөрэнэн олоххо тардыһыылаах үөрэххэ билиигэ тардыһыылаах үтүө мааны ыччаттар үүнэ хайда турдуннар диэн алҕаатахпыт арчылаатахпыт буоллун. Алгыстаһар ыланнаҕа буоллун, алгыстаһар сыаланнаҕа буоллун. Ону тан тураммыт күҥҥэ хас биирдии дьиэ кэргэн манна кэлэн тураргытынан барыгытыгар бараммаппарга махталы тиэрдэн тураммыт, үрдүк аарайыларгыт күн бүгүн көрөн-истэн, хас биирдиигитин хардыытын көрөн-истэн, үтүө сырдык суолу алгыстаах аартыгар ыйан, Үөрэхтээх билиилээх оҕолор элбии үксүү турдуннар, өссө сайда үүнэ туруҥ диэн алҕаатаамарчылаатаҕым буоллун уонна бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр бу алга алгыс алҕааммыт ийэ сирбитин аһатан бу бар дьоммут үтүө санаалара уонна ытык дьоннорбут сырдык санаалара куруутун инники күргүөмҥэ уонна бэйэбитин сирдии туруохтара диэн айхаллаатахпыт буоллун, аһылларыгар күүс-көмө буолан көмөлөспүккүтүгэр көстүбэт эйгэҕэ кэлэн турар ытык дьоннорбутугар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, тоноҕостоох бэйэбит тоҥхойон туран эһиги көҥүлгүтүн ылбыппытын көҥүлгүтүн биэрбиккитинэн бараммат барҕа махтал буолуохтун. Үрдээх манна туох диэн Кинилэр буолла киһи алгысчыт оннугар уматыбыт. дьоммутун дьэ үөрдүм-көтүм. Үөрүүлээх часпыт тиийэн кэллэ. Капсуланы аһарыгар ыҥырабыт Ефремов Николай Борисович. Атара диван да. Тугу хебеккилер ылан биэрэбит хайдах? Уолаттар, хебеккиин ылан биэрэҥит итиннэ турарыгар билигин болгарка. Dara storia. Капсуланы ыҥырабыт Бускаров Федот Алексеевиһы, Николаев Николай Васильевиһы, Семенов Ефрем Михайловиһы. Колька, постугун да? Колька. Киирэн туру. Киирэн тур. Печак кибил. Хо-хо, бэйэн хостан бэйэн хостан биэ. Печака пороска. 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 Пороска бачака дили. Ай, я вы. Бар. Ээ, бу кэллэ. Да. Павел Николаевич кини идиэйэтинэн, кини дьаһалынан оҥоһуллубут бу буолар. Кини идиэйэтэ барыта бу. Онон бу кини оҥорбут дьаһалларын кини уолугар туттарбын көҥүллээх. Это бу үтүө күннэр биир дойдулаахтарым төрөөбүт нэһилиэгим дьоно сэргэтэ. Ото бу бион сыл ынарааттыгар биһиги аҕаларбыт, ийэлэрбит, эһэлэрбит, эбээлэрбит бу кэлэр көлүөнэҕэ илдьит диэннэр бу капсулаҕа бэйэлэрин олохторун-дьаһахтарын кэпсиир араас матырыйааллары уган бу бэлэҕи оҥордулар. Биохан сылын ырааттыгар оттон бу Улуу Ленин бион аны 100 бион сылыгар бу маннык былаас кэлиэ диэн үөйбөттүһэн да көрбөтөх буолуохтаахтар. Ол гынан баран бу һин биир биһиги бу инники кэнники төрөөбүт дьоннор бу бэйэбит дьоммут-сэргэбит бу үлэлээн-хамнаан бэйэлэрин бу көлүөнэлэригэр кэлэр көлүөнэҕэ илдьиттэрин бу улахан үөрүүлээх быһыыга-майгыга ылабыт, көрөбүт уонна бу билигин салгыы нэһилиэк баһылыгар туттарабын көҥүллэ бу тугу капсуланы тибээтэ итин курдук мантан үчүгэй материалларын көрөн истэн бараммыт өттөн бу кыайыы 100 сылыгар да саһарга кыбы идиэтэ оруобуна сөптөөх диэн ааҕабын. Үөрүүлээх быһыыга-майгы оттон биэһэн ылбыппыт капсулабытын илиибитигэр туттубут. Ол курдук оттон аҕам саастаахтар бу эдэр ыччаттарга билиҥҥи көлүөнэҕэ ыыппыт илдьиттэрин туттубут диэххэ наада. Уон оттон маны сыа-сым курдук тутаммыт оттон билигин арыйыыга этиллибитин курдук хамыһыйа үлэлиэҕэ. Оннотон. кылгас болдьох кэминэн түргэн соҕустук чөлүгэр түһэрэммит, дьон дьүүлүгэр таһаарыахпыт. Онон бу историческай быһыы-майгы бүгүҥҥү күҥҥэ Акана нэһилиэгэр капсула арыйыыта буолбутунан ура! Владимир Ильич Ленин 100 лет диэн. Фотографии и памятные письма граждан Аканинского наслега 22 апреля 1970 год. Диэн сылдьар. Өссө бу бар. Сделал Афанасьев Афанасий Федотович. Магнитная запись. Столетие Владимира Ильича Ленина. 22 апреля 1970 год. Село Акана. Бу бобина диэн били бобинная лента. Ото бобина бутун буллубут. Бу ким Василий Александрович кэбээт бар эбит. Онуттан уже ижикэлиэхтэ уонна манна миэстэтигэр бу кылгас болдьох иһинэн этиллибитин курдук записпытын восстанови гынан бу маннаттан мунньах доклад уһуллубут диэбиттэрэ. Баһылай Николаевич доклада Ону буоллаан оттон восстановигынан бары истиэхпит. Онуттан манна этиэҕэ баҕарыллар холуорун боччотооҕу халалтабыт бу Баһылай Николаевыс Николаев уонна Кушкурин Петр Иванович оччотооҕу эбиэт Иван Николаевич бырастыгыны Кушкирин Иван Николаевич кинилэр тобу иилээн хаҕалаан бу капсуланы укпуттара. Ону оччотооҕу кэм оскуола оҕолоро билигин оттон уже хорох дьонор сааһыран биэһэн сыл буолан баран кэлэн капсуланы аһаа туралларыгар туралларыттан үөрэн турар буолуохтаахтар. Ол же курдук оттон биһиги 25 сылга болдьохтоон уган баран бу уже дьон-сэргэ ол капсула аһыытыгар эмиэ бары баар буоларгытыгар баҕарабын. Эне диэн туран оттон өссө төгүл капсула аһыллыбытынан ити диисинник бараҕытын эҕэрдэлиибит. Бүгүн анараа түтүгэр ыыппыт илдьиттэрин туппутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бука баргытын баргытыгар кэрэ үтүө кэмнэри, сарсыҥҥыга эрэллээх буолууну, этэҥҥэ доруобай сылдьыыны, дьолу-соргуну баҕаран туран баргытын өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһэргитигэр ыҥырабыт. Үрдү убаастабыллаах урукку историяттан кырдьык да буоллар кэпсээн аһыахпын баҕарабын, ону болҕойон истэргитэ көрдөөбүн. Оҕунаман урукка араатар хаалан билигин аҕылыыр буоламмын куһаҕаннык таҥарабын уонна өйүм көтө хаалар буолбут. Ону тыбырастыыбын яххыт. Аан бастатан туран мин манна тыһыынча 962 сыллаахха Баччабыттан ыра тахпыбыт маннык тэнэх илээх соҕус киһи уол күтүөк кэлбит манна эһиги дойдугутугар Аканаҕа. Ону оччотооҕу Аканы тыа дьонноро бараххаттар. Ытыс үрдүгэр түһэриллэннэр күтүөппүт диэннэр киһи хара гыммыттара миигин дьиҥнээҕэ. Онон урукку токурүөнэҕэ Акана нэһилиэгин дьонноро туохтан дьаххайда үтүө түмсүүлээх, үчүгэй үлэһит, үчүгэй чиэһинэй, суобастаах аһыныгас дьоннору үөскээн ааспыттара, олорбуттара. Ол иһинэн эһиги билигин даҕаны акана ыччаттар, акана дьоно алдьахха түмсүүлээх, алдьахха үчүгэй ыччаттар бааллар эбит, баалларгыт эһиги. Куруук маннык буола тураарыҥ, куруук куруук акана үчүгэй аата аттарыахтаах. Мин уолларыгар отуччалаах уол этим. Отуччалаах уол этим. Итаата биэн сыллааҕыта. Онно эппиттэрэ миигин аҕам хаһан баттахха да уһун үйэлээх киһи буолуоҕуҥ, онон уһуруга аһылларын тиэрин буолардаах буолуоҕа диэбиттэрэ. Онон бу буһуруга аһылларыгар өссө даҕа доруобай соҕус тиийбиппиттэн үөрэн-көтөн турабын. Үөрэн-көтөн турабын уонна турукку бииргэ үлэлээбит дьоннорбун ахтан-санаан ааһабын. Хайдах даҕаны урут үллээбит бу нэһилиэги хаалассыбыт дьоннортон билигин ахсааннаах үһүөҕэ эрэ киһи хаалан турабыт. Ити олох ирдэбилэ буолара буолуо. Уонна бу кургу чисто аҕабыт Баһылай Ньукулаабыч идиэйэтэ. Кини тылынан өһүнэн, кини тугунан оҥоһуллубута барыта. Бу улларыгар кулууп дьиэҕэ туохтан дьахайдаах айаҕаттан киһи муста көдөргө киһи кытта барыта мустубуттара. Онно аан бастаан уоту муннаран аана Сэбиэскэй Союз гимнолоожутун илдьиппиттэр диппиттэрэ. Ол туохтан наһаа үчүгэй этэ бороста. Утиэннэ буоллаҕына Тубаһыла Ньукулаайабыс туохтан хайдах исторический дакылаат оҥорбута, Акана нэһилиэгэ хайдах идикытын сайдыахтааҕын, хайдах үлэлээх-хамнаан дьон буолуохтаахтарын туһунан тыл боҕону эппитэ. Бэйэтэ улахан араатар да диэтэ. Уонна кини өйүгэр наатыйа барытыгар үчүгэй эрэ баҕаран туран барытын эппитэ. Оттон Баһылай Николаевич диэн Акана дьолугар төрөөн ааспыт диэн саныыбын табаарыстар. Сир боҕон оҥотторбута бу хайда угут дьылларга кини оҥорбут иирдэринэн, кини хотторбут хорууларынан биһиги төбөбүт дьыбакка аастыбыт. Тибилигин Акана иир дьоно дьапты. Кураан да дьылларга ыллара кыахха суох, угут да дьылларга оҥонноххо да ыллара кыахха суох. Кураан дьыл кэллэҕинэ хахсыбыт түбэ товарищ Зельманна сир угут дьылларга буоллаҕына хоруулаах ирдэрбит. Только Сири кытта үлэлиэххэ эрэ наада. Онон дьэ Акана дьолугар ааспыт киһи диэн ытымахтанан урут даҕаны махтанар этим, билиэн да махтанабын, кини аймахтарыгар, оҕолоро, сиэннэрэ дьон буолуохтара үчүгэй ыччаттар өтөрү үөскээн дьыллар. Дойдум дьоно, Аканам дьоно, куруук дьоллоох буолуҥ, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ, куруук маннык түмсүүлээх буолуҥ. Тигирдикчэ оҕонньор кырдьан бүппүт. Оччолорго 1970 сыллаахха мин бу көдүөт отуччалаах этим диир буолла мин баар 13 саастаах алтыс кылааска үөрэнэр оҕобун. Ону бу туоҕа капсуланугар эмиэ олох өйдүүбүн оҕо сылдьан ити эргэ кулууп иннигэр турбута. Бу маны оҥотторорго оттон бу нэһилиэк оччотооҕу алтата сэбиэт председателэ Кускирин Иван Николаевич ити эппиттэрин курдук нэһилиэк отделениетын управляющая мин аҕам Баһылай Николаевич уонна оччолорго партия олох өрө тутуллар этэ. Олохтоох партийнай тэрилтэ секретара Павлов Иннокентий Ананьевич бааларын олоҕо өйдүүбүт. Чуоккай Ото бу киэһэ биһиэхэ хороҕор мустанна дьиэ аҕа буостан дьэ били хаартыска ырытыыта туох оҥорооһуна ыҥын дьэ киэһэ онно үбүлэһиигин буолааччылар хонтуораҕа мустан ону кулгааҕым уһунан бартын истибитим. Уонна оттон бу үөрүүлээх уу капсула уутугар оттон туох даҕаны ол күн оччолорго то уу хаар хаамай үгэннээх таххан турар кэм этэ. Ону үөрүүлээх быһыыга-майгыга угааһыҥҥа оттон бу нэһилиэк бастакы сварщига, идэлээх сварщига, диэххэ биллэр механизатор Николаев Семен Иванович бу хыбаркалаан иһэрдэн манна капсуланы укпута. Уон этиллибитин курдук бу туоҕу капсуланы ити бийэҕэ күтүөк буолбут Афанасий Федотович бу иһэрдэн оҥорбута. Уонна бу нэһилиэктэн буоллаҕына били убаастанар кырдьаҕас бэтэрээн диэн буолуо. Эһэм Уус Макары Баһылайап Макар Васильевиһы бу кытыарбыттара. Ити кулууп иннигэр онно мин баарбын. Көрбүппүт, отто биһиги бэйэбит буоллаҕына, ити ыана иннигэр өдүөт эппитин курдук алдьархайдаах улахан миитин буолбута, мунньах буолбута. Уонна мин өйдүүрбүнэн араа били Ленин үс сааһыныгар аналлаах юбилейнай бу өдүөт кэтэн турар. Бу маннык мэдээл боҕону бэтэрээннэргэ туттаттаабыттарын өйдүүбүн. Уонна буоллаҕына биһиги кыана иннигэр буоллаҕына алтыс кылаас оҕолоро пионердарбыт оччолорго монтаж диэн оччолорго этэллэр да били хоһоон эппиппит. Онон мин бадьахайын бу долгуйабын. Манна мин хаҥам эмиэ баар, ол 13 саастаах хаҥабын оттон иһиттэхпинэ билигин билбэтим буолуо. Оттон, конечно, оччолорго биһиги уруккубаппыт Местикова Мария Алексеевна этэ. Уонна бу биири олох төбөбөр өйдөөн албытым. Дьэ ол аҕына куолу да элбэх этэ. Бу наһаа уһун, бион ылы быһа кэтэһэн биһиги оччо үлэҕэ ааллахпытына биһиги эмиэ көрүөхпүтүн баҕарабыт диир кырдьаҕаста сүүрбэ биэс сылгын ыаххаҥын диэн куолуһуттар элбэхтэр этэ. Уонна ол бион ылынан ол хайдах үйэ кэлиэ биллибэт, ону хайдах аһан итини итини ол уонна лиэнтэҕэтин баҕар тыаһатар хэп да суох буолуо диэн куолалааччылар бааллар этэ. Онон Иннокентий Ананьевич бу курдук эппитин олох өйдүүбүн. Ээ дьэ эһиги кэлэр көлүөнэлэр көлүөнэлэр булан ону бартын көрүөхтэрэ истиэхтэрэ диэн дьэ били куолуһуттара хабаһаҥаттан ааспытын олох өйдүүбүт. Ити кирдик. Онон бу үөрүүлээх күнүнэн барыгытын бу нэһилиэк дьонун-сэргэтин, особенно ыччатын, ыччаттарын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин көҥүллээҥ. Уонна бу дальше бу традиция халҕанан барарыгар ити идеал ылбыккыт эмиэ үчүгэй укпуккут. Бу этэбин маннык капсулогу Ленин төрөөбүтэ 100 сылыгар Аха иһиригэр эрэ буолбакка Россияҕа да баара мин олох хаарбахтыыбын. Аха иһиригэр точно ох, онон бу маннык дьиҥнээх историческое событие диэн этэбин. Элигэрдэ уонна Улуу Кыайыы 75 сылын өрөгөйдөөх юбилейа сыла бу түмүктэнэрэ чугаһаата. Барыгытын Улуу Кыайыы 75 сылынан итиитик истэнник эҕэрдэлиибин уонна бу өдүө тэппитин курдук Улуу Кыайыы 100 сылыгар бу манна баар эдэр ыччаттар, көлүөнэлэр, хаастаах да дьоннор иннигитин доруобай дьоллоох кэлэн өссө капсула аһыллыытыгар манна үөрэ-көтө кэлэргитигэр ыҥырабын. Бу бэлиэ күҥҥэ бэйэтин ахтыытын кылгастык кэпсииригэр ыҥырабыт Егорова Люция Ксенофонтовнаны. Күндү олохтоохторбут, нэһилиэк олохтоохторо эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, бу биһиги бу историябытыгар биһиги композиторбыт Акана Баар гимнин суруйбут Егор Поликарпович Михайловы умнарбыт Егор Михайлович Поликарповы умнарбыт олох сатаммат. Кини билигин ыалдьар, онон дьиҥинэн кэлиэхтээҕэ эбитэ буолуо. Бу Егор Поликарпов бу гимни мин бу ырыаһыт уолаттарбар үс күн үөрэттим. Онтон хаас кэлэ сылдьан үөрэппит үөрэппит ааһан халлаады биир эр күн. Ону бу үс күнү быһа үөрэппиппэр бу уолаттар алдьархай үчүгэйдик ылынан ыллаатылар. Бу ырыа ис хоһооно туох да ынырыктаах үчүгэй олох. Егор Поликарпов ити туохха малдьаҕарга олорон, Чуукаарга олорон ыраах курдук ыраах таһырыттар.